Kardom KARBI ANGLONG News Channel ke lang arab do ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom Pini KARBI ANGLONG News Channel ABIRTA than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha All India 24/7 News Channel Proprietor DORSING TOKBI bang so appear thepen che otanglo Lausi alangli Karlitang DORSING TOKBI akai alamo chikimo dampen lamthe isihini che thandam sinang All India 24/7 News Channel Proprietor DORSING TOKBI bang so appear thepen apiso asomar adonarap ajar pijarpo rong rup do anaphan bang so appear thepen che otikangsi ha sining hemreng me alangli karjong do dunlong tanglo pusi ajar pijarpo adonarap che phochero do anatum ning che papli I seroilo Karlitang DORSING TOKBI All India 24/7 News Channel Ahempu Mate Proprietor Alangli Pirthe ke hacheadim laki Nilip constituency ke parlo apar tarapung Thuniram TOKBI arongalong si Pirthe hachelo Karlitang DORSING TOKBI lo kacharli dun cheng lake panjan ahawar along si lo charli dun pangcheng lo la pena dun tu daihuri ahawar along si puthot lo charli dun thulo lo kacharli ing ton det pen arnama kamsi ke klem dun cheng lo la pena dun tu KARBI longri ABIRTA alongda phirang ke asaita klem dun la pena dun tu puthot KARBI ANGLONG news alongda phirang ke asai klem dun thulo la pena dun tu TK news alongta alom so phirang ke asai klem dun KARBI longri ABIRTA KARBI ANGLONG news lapen TK news along phirang ke COC Amethang News Channel Chingpu Ponlo Lake All India 24/7 News Pusi Amen Earponlo All India 24/7 News a proprietor Chemanlo All India 24/7 News Phirangketa KARBI ANGLONG along penang an adim biponlo lapen alangli phirangke asai akam ke klem chipiduk pik abangphu Alangli inut phirangke angbongpen inut abang phulo ke klem kachipeduke Lapen alangli mithang news channel ahemphu asai dopik angbong seta dojoi thekthesi duabargri press club along kichengsi members chejokdunlo Lapen aduntu Karlitang DORSING TOKBI phirangke asai ke klem kedam bom ahut seta a oradur misen theklong si duabarguri press club along debating secretary arpu pekponlo Lapen alangli Karlitang DORSING TOKBI a okapran mesena hutta ning arong chipi thekpi Lo puta ne lo ahem ka hele ji polap se matha rong lo ko lo pe putum ki ko lo bang o nang li han ni pa mai tima mi phanang chini ne lo bo chini ne lo di chini ni phanang chini ma chini ne ma hai ma ni phang chini ma ni ke lucia mem lo mai ni nang rap thik Phirangke klem bom una hut seta atok anno news and dam seta alangli ahokpet ABIRTA si kidip dun saidi lapen alangli apiso aso phan chinghon thekpi abang Kardom KARBI ANGLONG rato an prang si nang All India 24/7 News kelang don nara tong phana tuhan susuri kardom pajeglo milinon kido lake lakhain ko ra truck duar bagori 26 a competency ang tanglong sidulo milinon kido lake Karlitang DORSING TOKBI asomar bangpli pinso banghini arlo so banghini asomar bangpli aphan lopachar liji pura tarapung pen dolamara an wangsi hostel chikim pen si asomar aphan lopachar lidun pangcheng ponlo lason apora hutsi kidney hini thuwok akeso cholong loklo seta kimechi aphan chebor ipiklo amina akhiada do anpen se kachelang nangji adim anta dam etlo seta akhiadat kadure ajok kesopen chepejok un edetsi sopir thepen che otekang nangkoklo Karlitang DORSING TOKBI apomen sarthe TOKBI lapen asar piamen sangpi jina ingtipi Karlitang DORSING TOKBI achoramen lake sangpi puna teronpi lapen Karlitang DORSING TOKBI akortemar bangpli angjer bangkethong
Karlitang DORSING TOKBI volong komaji kongjuk athoy pensi achor chewan iklo. Karlitang DORSING TOKBI penang an achiklopen kidney stone akeso cholong loksi Bokaghat Civil Hospital, Dipu Medical College and Hospital, Jorhat Medical College and Hospital along anta se chilang damlo. Ke jornangji ason an ke chejor laplo. CEM Dr. Tuliram Ronghang, Nilip MSc Povitra Rongpi, Lapen Ningkeme Abang Phu Abang Phiatum seta penang an Rabdunlo. Lapen Duabarguri Press Club Akorte do anatum seta tangka puisa pencenglok thek an un an Rabdunlo. Seta kithi kerengke arnam arideng sido. Sopier the along kiklimbon kang jarpit ason anke arni sike thivek nangji la apot si arnam ilituma phan chithe ikipi ansi sopier the dodun longchot la si la so apor chok tanglo pulote ilitum bang so appear the pen che ote kangvek nang koklo la si la so tengsi Karlitang DORSING TOKBI seta labang so appear the pen alangli oka phan karjong che ote kang nang koklo. Karom niligacing honay solang duara doan nilinom kiso keta na kiso cholong lo nilabang so All India 24/7 news lo lemon ordinary lo mana kiso na temo nang chithe kere si kato ko be ang se pran long si aprang padang thikji ang se news kapan kan pon tiap kana tung kado be lor jimena kadum sa ni be bangso akiso ki mi da pran pen house aprang pon lagi bangso ni sang se pan kan pon lagi apana to ma yor be hang kadum sa kado be na me chinu ni lo la pen rong ni di presap pigam check kan jok na pangke pen kan presap na kana pangke kung ida lo asan kan ko be Arama orang di Tokyo ni di fokusi mungkin. Malam so kabule nang chethe kere chelo jo simbi ABIRTA Tumang kelang ini Tumang kelang ini Ini pipin itu nang keso kapanji selang hema kengi nang kepon dom krup kaningri ho kaselok nang sarti kar likhang un esi rideng te kar nang sandi Wamang lembang kilo Hempunang piyabo Cepon Nang rio Nang tarweng Sekiglong chor Insam-insam Denon ki Nang nomang Kaberun me Takin Cintung jin Ta arjulong Kanang sini ni logo. Sini ni logi. Tanang sini mah sini naik mahal. Mana? Tanang sini mah. Ni ke Lucia Memo. Mai ni nang rapik ke dia ong ni arna nang kardon si logo. Sini ni si. Rapik ke dia loka. Ni nang sumar kan ni nang cicak nang de ni long papor ni pikini. Hang ta em elo ni na tumhan ni ang ni am ko de nang ning bi to ni la ko de Jompan te kanja do bo
masonte nang kengka bahan thun ceman lepul ke sektan cimhon dor dese ki modan handphonang piabon ceponde napot nang riro nang tarme sekip longchor isam dem non ki nang noman kaberun me tapi cintung jin ta arjulong malong so ka bole nang chithe keren chelo juna hasili apirthe Pinia ABIRTA ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me